pas comment ça a commencé au juste, mais on a décidé, un petit groupe d'amis, de faire une folie, se construire un Groenlandais ici à Piopolis. Une espèce de construction communautaire. Ouais, monter la structure d'un bateau, puis comme c'est des bateaux qui sont anthropomorphiques, ça nous prenait un cobaye. Alors on a décidé de faire tirer le bateau à quelqu'un avant de construire le bateau. Ah ah! Ouais. Bon, l'intention là-dedans, c'est de faire participer le plus de monde possible, puis de démystifier un peu la construction d'un Groenlandais. Montrer que c'est facile, puis que c'est accessible un peu à tout le monde. Alors ça, c'est un Groenlandais, un kayak groenlandais. C'est pas pire solide, finalement. Oui, oui, oui. Alors, on va vous décrire un peu c'est quoi. C'est le bateau à Denis. Denis, comment tu l'as appelé ton bateau? Coquille de noix. Je trouve que ça va bien parce qu'il y a la couleur. Il y a la couleur, il y a la grosseur. Il y a la grosseur. Fait que combien de temps ça t'a pris pour le construire? Ah, je te dirais à peu près 2 semaines. 2 semaines? Puis toi, tu as fait ça dans ton appart? Oui, j'ai fait ça dans le salon chez moi. Fait que ça n'a pas besoin des ressources énormes pour construire. Absolument pas. J'avais tous des outils. Outils manuels. C'est bon, ben oui, parce que c'est tout fait à la main, finalement. Oui, oui, oui. Toi, t'avais quoi comme outil? Qu'est-ce que tu avais comme outil? J'avais une scie à la main japonaise, qu'on appelle, qui est une scie qui coupe de façon très fine, que j'ai ici d'ailleurs, qu'on pourra vous montrer. Et j'avais des varlopes, des râpes. Puis ça a bien été? Oui, ça a très bien été. J'avais évidemment un livre guide qui permettait de suivre les étapes de construction. Toi, t'as fait avec quel livre que tu as fait ça? J'ai fait avec un mélange d'un livre de construction de Chris Cunningham et un autre les auteurs me manquent, c'était des auteurs français. Puis, tu as pris ton bois où? Où est-ce que tu as pris ton bois? Dans le clos de bois du coin. Puis c'est quoi ça prend? Ça prend pas beaucoup de bois. C'est fait avec des petits bouts, non? Finalement, ça prend des assez longs morceaux. Oui, les morceaux de côté qu'on appelle des apoumacs ou bien des gonnails en anglais ou bien des... en français, c'est... Je dirais un plat-bord. Ouais. Beaucaire, oui, Beaucaire en français. Sont faits en pain blanc. Et les typiques, qui sont les ribs qui donnent la forme de la coque, sont faites... Ça s'enlève pas, ça. Enlève pas. J'ai-tu cassé quelque chose? Non, t'as pas rien pété. Les ribs, ils sont faites en frêne. Alors, c'est un mélange de frêne et de pain blanc. Ah bon. Alors, tout ce qui est plié est en frêne qu'on a étuvé avant de plier, et tout ce qui est découpé et qui donne l'autre forme et qui donne la rigidité est en pain blanc. Denis, on dirait que c'est tout attaché, ton squelette. Oui, c'est... en fait, construire un kayak comme ça, on n'utilise aucun clou, aucune vis. Tout est soit en tenon mortaise ou bien attaché avec du nerf synthétique parce qu'on n'utilise plus du nerf naturel aujourd'hui. Et la peau, qui normalement était une peau de phoque que les Groenlandais utilisaient, aujourd'hui c'est du nylon peinturé avec un enduit soit de composé, polyuréthane, ou un vernis comme celui-là a été fait avec un vernis à plancher. Puis c'est résistant. Oui, c'est très résistant et c'est étanche. Fait que là, on part, on va faire le tour du site, puis on va recruter des gens pour voir s'il y en a qui veulent participer à ce tirage-là. Oh, ouais! Je sens que je gagne! Suivi du 5. Ceux qui n'ont pas de 1 après. Donc, c'est 1. 2. 6. 11. Bullshit. 9. 8. Eh bien, bonjour, mon nom est Stéphane Quesnel. Je suis l'heureux gagnant du kayak à construire aujourd'hui. Pour un peu d'histoire, ça fait environ 5 à 6 ans que je fais du kayak avec ma conjointe.
Mais aujourd'hui, avec mes talents d'ébéniste, je vais pouvoir me mettre à l'œuvre et essayer de faire mon propre kayak. Donc, je suis extrêmement heureux. Bon, ben c'est parti, mon Denis. Alors, Alors, je mets mon tablier. les choses sont habillées. On puis commence. On part pour le mesurage de l'heureux gagnant. Bon. Voilà. Et du mesurage, premièrement, pour mesurer la longueur du kayak, en général, le kayak équivaut à 3 longueurs d'envergure de la personne qui a le kayak. Alors, 3 longueurs de bras comme ça. Mais pour faire les gonelles, les apoumacs, les plats-bords et tout ça, on enlève une partie pour laisser la place aux étraves et à la poupe, la proue. Alors, on enlève une coudée, qui se trouve être du coude jusqu'au bout du poing. Ce qui donne la longueur des plats-bords. C'est ce qu'on va faire. Pidió solo un pedazo de sueño y le han regalado temblores de adentro. Por el camino canta un bolero y el que pensaba cantarle primero, entre paredes de un cuarto viejo, perdidos por allá por el centro, mordió su corazón y le dijo: la vida es un juego, es un sueño, si la dejan bailar, tremendo lío, ¿para qué mirar? Si la dejan bailar, tremendo lío, ¿para qué mirar? Mulata, mulata, un beso de ella es como una nube que sube, que sube. Como ella hay poca gente que vive, que sueña y que ríe, pero hay que encontrarla. Le compró la luna y el miedo, perdidos por allá por el centro. Y con su risa gritó en silencio: la vida es un juego, es un juego. Si la dejan bailar, tremendo lío, ¿para qué mirar? Si la dejan bailar, tremendo lío, ¿para qué mirar? Mulata. Quand on a mesuré notre chanceux kayakiste de pied en cap et du bout des doigts, on a tout reporté les mesures sur les apoumacs qu'on appelle, qui se trouvent être les plats-bords du bateau. Et une fois qu'on a reporté ces mesures-là sur les plats-bords du bateau, on a déterminé l'endroit qu'on allait mettre les ribs, les côtes du futur kayak. Et d'un travail d'équipe, chacun s'installe, travaille d'une main acharnée à la sculpture des mortaises.
Maintenant qu'on a fini de gosser les bauquières, on a transféré sur les tréteaux pour donner la forme de pont au bateau, en installant les moules, les guides, les guides. Présentement, on voit apparaître le bateau. Alors ici, on a fixé les bouts des appumates. On a percé un trou, bord en bord, 2 trous en fait. Et puis ensuite, on a rentré un goujon bord en bord. On a fendu le goujon un peu et on lui a inséré un petit coin pour venir cointer le bout pour faire grossir le goujon. Alors tout est bien coincé, sans colle, sans vis, ça ne peut plus s'ouvrir. Juste de l'avoir goujonné et cointé, on l'attache. On perce des petits trous bord en bord avec une aiguille. On enfile un air synthétique qui est très, très résistable et collant. On vient lier ça, ligaturer ça. C'est super bien attaché. Alors, ça ne peut plus vraiment se défaire. Ça, cette étape-là, c'est pour redresser la pointe en vue de mettre la planche d'étrave. Déposer une planche sur cette surface-là pour que ça soit assez droit, simplement. Alors, pour aligner, attends, on va aligner ça, Jean. Est-ce que c'est assez droit? Est-ce que tu le vois bien? Alors là, on aligne ça visuellement, voir si c'est assez droit. Là, on a trop enlevé ce bord-là. Bon. Petite correction. C'est parti, toi? OK. OK, on met les planches, maintenant, on aligne ça. OK. Bon. Là, on a... J'arrive, là. C'est bon, c'est bon. On a fait les formes et qu'on a donné la forme au pont du kayak, on est en train de poser les barreaux sur le dessus. On progresse très vite. On devrait arriver dans le temps qu'on s'était prévu, c'est-à-dire dans à peu près 1 heure, on devrait commencer à poser les fameux typiques pliés. Bon, pour faire les barreaux, c'est assez simple. Une petite pièce de bois qu'on dépose à l'endroit où il faut que ça soit. Puis je me suis fait un petit gabarit ici pour aller répéter l'angle sur la pièce. Alors, on va le faire de ce côté-ci. Petit gabarit qu'on applique en dessous ici. On vient appuyer contre l'appumate et faire une petite ligne sur le barreau comme ça, simplement. Même chose à l'autre bord. Même chose de l'autre côté. Et voilà, les angles sont tracés. Je ramène mes lignes sur le dessus. On le coupe, on l'usine les bouts à sableuse ou à la scie. Et il fait assez juste, il est assez bien ajusté. Alors, il est prêt à goujonner. On va le goujonner. Là, tes doigts chaque bord. Bon. OK. On va le goujonner. C'est ce qu'il faut pour le goujonner, là? Oui, le goujon. Marteau. J'ai l'impression que mon gars, il n'est pas à bonne place. Il va rentrer, il faudrait qu'il va se placer. Bon. Attacher chacun des barreaux, ou 1 sur 2, ça dépend, au plat-barre. Parce que lorsqu'on va poser les ribs, ils vont donner une tension vers l'extérieur, puis on ne veut pas que tout se désassemble, là, puis que ça sorte des goujons. Fait que c'est la principale raison
qu'on va lasser. Puis ça va donner aussi plus de solidité à tout ça avant qu'on pose la toile. Pour lasser, ce qu'on fait, c'est qu'on fait un trou dans le barreau ici et un autre en dessous. Et on va former des boucles pour faire comme une loupe à travers ces deux trous-là. Ça va, on va donner une tension. Ça va faire comme deux barres. Et après ça, on va passer notre laçage au milieu de tout ça pour former comme un H, pour vous donner une dernière tension là, finale là, à notre nœud. El ejército del Ebro, el ejército del Ebro. Una noche Río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Una noche Río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Y las tropas invasoras, y las tropas invasoras. Buena paliza les dio, ay Carmela, ay Carmela. Buena paliza les dio, ay Carmela, ay Carmela. Furor de los traidores, furor de los traidores. Lo descarga su aviación, ay Carmela, ay Carmela. Lo descarga su aviación, ay Carmela, ay Carmela. Pero nada pueden bombas, pero nada pueden bombas. Donde sobra corazón, ay Carmela, ay Carmela. Donde sobra corazón, ay Carmela, ay Carmela. Con ataques muy rabiosos, con ataques muy rabiosos. Deberemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Deberemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Pero igual que combatimos, pero igual que combatimos, prometemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Prometemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Prometemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Eh bien, la construction est en œuvre, puis je dois avouer que je suis pas mal excité à l'idée de voir mon kayak dans la forme qui devrait être originalement. Puis, avec tous les travaux qu'on a faits, les petites planches à couper et ainsi de suite, j'ai aucune connaissance là-dedans, mais les gens qui sont là connaissent très bien ça. Le kayak est superbe, j'ai assez hâte de le signer, j'ai assez hâte que les gens le signent également. Puis j'espère qu'on va avoir des bonnes idées pour le baptiser ce soir. Donc, à plus tard. Alors là, on est rendu à l'étape des petits pics, des lattes. Ça, c'est du bois que j'ai laissé tremper un mois de temps dans l'eau pour que l'eau pénètre à l'intérieur. Là, on les a ajustés individuellement à leur place. Ils sont tous numérotés. Puis là, on va se préparer à les plier. Alors, ce qu'on va faire, c'est qu'on va les mettre dans les cuves. Et l'eau qui a rentré, qui a pénétré à l'intérieur du bois, va se vaporiser. Ça va rendre le bois beaucoup plus flexible. Ici, on s'est fait un petit gabarit pour déterminer la longueur des lattes. Alors, la longueur d'une latte, on la met à sa place, plus une longueur de gabarit. Alors, il y a des numéros sur mon gabarit, on va vous montrer ça de proche. Alors, ça ici, c'est la latte numéro 9. Alors, j'ai une petite ligne sur mon gabarit. Alors, la longueur du bout jusqu'à numéro 9. Je vous donne la longueur. On se préparait à faire de la vapeur. On a tout simplement un rond électrique de 1000 watts, une bouilloire cheapette qu'on a remplie d'eau, à moitié d'eau. Ici, j'ai mon étui, c'est un morceau de tuyau de métal enrobé de styrofoam pour bien l'isoler, pour garder notre chaleur, tout simplement. On va brancher ça.
Expliquait que les deux rives sont pas la première et la dernière n'est pas la même longueur. Non, ben c'est ça. Comme je te disais, on a fait un guide avec les deux mains de l'heureux élu. Oui. OK. OK. Ce guide-là, on l'a divisé en 5. J'ai pris 2/5 du guide que je garde comme longueur fixe parce que je vais couper la rib comme ça, puis il faut que j'ajoute un petit bout. Oui. Puis l'autre bout, je l'ai divisé par le nombre de ribs qu'on a. Donc, la première rib va avoir pleine longueur. Au fur et à mesure qu'on s'en va vers l'arrière, je vais réduire les ribs pour arriver à l'arrière avec une rib beaucoup plus courte, ce qui va donner un bateau moins de volume en arrière qu'en avant, qui va donner de la direction, qui va donner un bateau qui est manœuvré. Alors, si on compare la rib d'avant et la rib d'arrière, qui est à peu près au même endroit dans la position du bateau, on se retrouve avec deux longueurs différentes. Alors là-dessus, on va poser la quille qui va donner la direction. À partir à peu près du centre du bateau, on va la laisser aller un peu, puis on va chimer en arrière pour relever la quille qui va donner un arrière de bateau beaucoup plus en V, puis qui va donner de la direction, puis qui va faire un bateau qui est plus stabilité directionnelle. Maintenant, on a tout plié les lattes. On en a brisé quelques-unes, qui ont craqué au pliage, mais on a réussi à les sauver en ligaturant les craques. Il y a même des endroits où on met un petit bloc ici pour nous aider à l'imposer une meilleure courbe. Là, ça sont toutes fixées, on les a goujonnés pour les faire tenir en place. C'est fait. Pour les planches debout, on s'est fait un petit carton, un très modeste petit carton attaché avec du scotch tape pour venir prendre les formes qu'on a besoin. Et ensuite, on l'a répété sur une pièce de bois. Pour faire ce carton-là, on a eu besoin d'installer la quille par-dessus toutes les lattes pour voir vraiment où est-ce que la ligne idéale passe. Alors, on a déposé sur les lattes la quille pour nous donner la forme idéale. Là, on a une belle courbe. Sans plat, courbe homogène. Fait le massique, la pièce importante du kayak, nous avons passé au barreau courbé. Le barreau courbé numéro 6 qui vient au-dessus des cuisses. Bien important d'avoir la bonne hauteur. Et ensuite, nous avons été pour la pièce de résistance, l'Iserfic. L'Iserfic sert de dossier, c'est le barreau derrière le dos du kayakiste. Nous avons eu une belle pièce de bois 3 couleurs, couleur banane au chocolat, gracieuseté de Malouine, qui nous a laminé ce morceau de bois en érable teinté.
Alors maintenant, on a terminé sur le pont pour le moment. Alors, on le tourne de bord. Il est vraiment léger, c'est le fun. On le tourne de bord, puis maintenant, c'est là qu'on va poser la quille et les bouchons à chaque côté. Puis on va être pas mal prête pour un test. Ouais, pas pire. Au-dessus de 0.100, ouais. Je sais pas comment est-ce qu'il pèse là, mais il pèse quoi? Il pèse 25 livres, peut-être comme ça, là? On a posé la quille et les bouchons. C'est attaché sommairement pour un test. On va faire un test au Saran Wrap. On pourra ensuite, si c'est pas à notre goût, les déplacer légèrement par l'extérieur ou l'intérieur. On va pouvoir aussi baisser ou élever la quille pour qu'il traque plus ou qu'il soit plus dirigeable. Alors on est rendu là. On se prépare à emballer ça avec du Saran Wrap.
Y a-t-il quelqu'un qui peut se mouiller? On va prendre le tassin. Oui, oui. Il flotte, mon ami. Ben, mon impression de ma fin de semaine jusqu'à date, je ne saurais même pas comment vous remercier de tout ce que j'ai aujourd'hui. Je ne m'emmenais pas ici pour un kayak, je m'emmenais ici pour voir des gens puis faire du kayak. Puis je suis ému premièrement. Puis je vous remercie tous d'avoir fait tout ce travail-là. Je me considère extrêmement chanceux d'avoir quelque chose comme ça. Ça faisait longtemps que j'en voulais un. Mais jamais, j'aurais dû juste rêver. Aujourd'hui, le rêve est arrivé. Fait que extrêmement heureux, extrêmement content. Puis j'ai hâte de voir une toile là-dessus, puis faire, puis pagayer avec vous autres à l'intérieur du... je me souviens plus trop du nom, mais c'est vraiment un kayak collectif, c'est superbe. Très belle idée, puis je vous remercie encore. Je suis extrêmement heureux de tout ça. Alors, c'était bien le fun. Je pense qu'il y a eu beaucoup de monde qui ont trippé. Moi, j'ai trippé. J'aime bien Stéphane, ça a bien à donner. Stéphane qui a gagné. Ça a bien à donner, il a bien participé. En fait, il était très disponible. Il était toujours avec nous, c'est bien le fun. Par contre, j'aime bien ce gars-là, mais je l'ai fait pour moi. C'est un défi personnel que je voulais faire, et je trouve que j'en suis très satisfait. Le plus fun, c'est faire une construction comme ça avec des copains. Ça a été un bon... Je trouvais l'échéancier très serré. Il y en a qui pensaient qu'on était en avance, d'autres peut-être qui pensaient qu'on était en retard. Moi, personnellement, je voulais être sûr d'être en avance. Alors, je m'arrangeais pour que ça avance. Là. Il y a eu des moments assez stressants parce que, surtout ce matin, quand on s'est mis à plier les ribs, puis les 3 premiers ribs, on les a pétés. Là, je me suis dit, on va manquer de poids à un moment donné. Finalement, on s'est ajusté avec les commentaires de chacun. On a ajusté, j'ai du fine-tuning jusqu'à temps que, oui, on a trouvé la bonne technique, puis on a pu péter des ribs, puis ça a bien été, on a déroulé ça. Et je trouve qu'il y a eu beaucoup plus de bons moments. Il y a eu des bons moments. Les bons moments, c'est quand... un bon moment, c'est lorsqu'il y avait à peu près 20 personnes qui touchaient au kayak, qui mettaient son grain de sel, c'est-à-dire qui ajustaient ou travaillaient dans un coin, travaillaient dans l'autre coin. Il y avait des mains partout sur le bateau. C'est ça qui fait vraiment que c'est une construction collective. Ça j'ai trippé. Ça valait la peine, ça valait tous les efforts. Ben, c'est bien drôle cette idée-là de faire un kayak en une fin de semaine. Ça s'est un peu concrétisé. À un moment donné, on a fait un petit party quand j'ai fait une commande de groupe de tissu, puis on était une gang à se dire on devrait essayer, ça devrait marcher. On a planifié les étapes, puis on disait c'est sûrement possible, tu sais. Puis des fois, je me disais ça sera le fun que ça marche, puis on a réussi. Puis le but, c'était de rendre accessible la construction aux gens, puis je pense qu'on est allé encore plus que là, parce que les gens ont pu toucher, ils ont pu tout faire, c'est vraiment le fun. Puis les gens, ils posent des questions, il y en a qui ont pris des numéros, des adresses de sites Internet pour savoir comment s'en faire. Fait que je pense que les gens vont s'en construire prochainement, puis j'aime l'idée de promouvoir le kayak groenlandais parce que je trouve que c'est un bel outil, puis c'est une belle fierté de le faire soi-même. Puis là, le fait de l'avoir fait en groupe, puis que les gens apprennent que c'est facile, je trouve ça super intéressant. Moi, j'ai trouvé ça formidable comme expérience parce que, étant un peu habile de mes mains avec le bois que j'ai à la maison, et c'est juste peut-être le coup de pied que ça me prenait pour partir mon fichu kayak. J'ai trouvé ça épatant. Il y avait des choses que même avec le livre, on saisit pas. Et de le voir, une image vaut 1000 mots, comme on dit, de voir la façon, en partant, tenon mortaise, puis de continuer, le pliage des ribs aussi, c'était formidable avec
le système de vapeur qu'on avait, je trouve ça génial. Puis j'avais hâte de voir tout ça parce que je pense qu'il n'y en a pas un qui a fait ça de la même façon. C'est ça. Tout le monde a un bout de tuyau, mais c'est jamais installé de la même façon. Puis je trouve ça très merveilleux de la façon que ça aboutit à donner. J'avais juste peur ce matin parce qu'il y avait beaucoup de ribs qui ont craqué, mais finalement c'était juste parce qu'il y avait pas assez de chaleur. En les laissant plus longtemps, ils ont moins craqué. Écoute, surtout que le saran wrap comme ça, c'est fantastique. Puis ça fait juste donner plus le goût pour moi. Et c'est évident qu'il va s'en venir. Si je peux me débarrasser des laisse-mères pour tout de suite, là, déjà ça va donner plus de place dans le garage. Très belle expérience. Puis une belle expérience entre nous aussi. On se connaît quand même depuis quelques années, puis ça fait juste raffermir l'amitié entre nous autres. Je trouve ça le fun. On a quand même construit quelque chose ensemble. C'est plus que la pagaie, parce que la pagaie, il y a 2 ans, c'était bien agréable aussi. Mais là, c'est de le faire ensemble. Et finalement, on l'a mis à l'eau et on l'a essayé. C'est merveilleux. J'ai passé une belle fin de semaine. On a travaillé fort. Je crois qu'on a fait de la belle ouvrage. On a réussi à sortir une belle petite tête. Travailler collectivement, c'était une de mes premières fois. Merci à la gang de m'avoir fait connaître. Puis ça m'a permis en même temps de voir. Puis ça m'a vraiment donné le goût de concevoir le mien. Parce que là, je l'ai travaillé de mes mains. On a tous travaillé ensemble sur ce magnifique projet-là. Fait que merci la gang. Puis au prochain. Moi, ça a été un plaisir de participer à ce projet fou de fabriquer un kayak en une fin de semaine. Puis on a eu des rencontres, on a raffiné nos méthodes de fabrication, puis ça a été super. Puis je l'ai testé, pas de dry, pas de wet, avec mes jeans, puis ça a été super. Construire un bateau en 2 jours. Belle folie. On a eu du fun, ça a été bien. On a été stressé. On a imaginé plein d'affaires. On a échangé des tonnes de choses. On a discuté avec à peu près tout le monde qui tournait autour. Je pense qu'on a convaincu plein de gens de se donner le goût de s'en faire un. Méchante belle expérience. Comment je dirais? Évidemment, je l'ai essayé aussi. C'est une belle machine. C'est l'heureux gagnant qui a eu cette affaire-là. Je pense qu'il va triper au max. Ben moi, mes impressions pour la construction du kayak dans 2 jours, ce que je trouve qui a été formidable, vraiment, c'est l'implication des gens, puis l'ampleur qu'a pris, l'importance qu'a pris le kayak groenlandais, en fait, par rapport à plein de monde qui ne connaissait pas ça, qui ont découvert le kayak groenlandais, qui ont le goût d'en faire, qui ont le goût de continuer d'essayer d'en fabriquer, des gens qui avaient commencé d'en faire, qui ont abandonné depuis 2 ans, puis qui recommencent à les construire. Je pense que c'est l'engouement, puis on va retrouver de plus en plus de petits skins comme ça sur nos rivières et nos lacs. C'est ça que j'ai trouvé intéressant. Puis je trouve que c'est un exploit de l'avoir fait en 2 jours. Puis c'est un très beau bateau. J'espère qu'on va revoir bientôt avec sa toile finie. Alors on arrive de l'eau, on arrive d'aller faire un test avec ce bateau. Ça a bien été. Le nouveau propriétaire, Stéphane Kennel, il l'a essayé, il arrive de l'eau avec. Il le trouve un peu sportif, pas aussi stable que son bateau qu'il possède actuellement. Par contre, d'autres kayakistes habitués de se promener dans des kayaks semblables, l'ont trouvé très bien. Ils l'ont trouvé assez stable et puis qui a beaucoup de potentiel finalement. Fait que, notre travail, nous, il est terminé. Mais par contre, Stéphane, il reste pas mal de choses à faire. Il reste quelques pièces à ajouter sur le kayak qu'on n'a pas fignolé. Il reste un peu d'ajustement. Il reste aussi à le mettre à sa main. L'essayer, puis vraiment le dompter, quoi. Moi, personnellement, je l'ai essayé. Je le trouve rapide. Je trouve qu'il y a beaucoup de volume. C'est un kayak qui est assez polyvalent. Un peu tout le monde peut embarquer dedans. Je trouve que c'est une belle construction commune. C'est une belle réalisation qu'on a faite tous ensemble.